masker sama buat pembersih tangan ya. Ini dek, masker dipakai ya sama buat pembersih tangan. 1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Oke, jadi hari ini hari kedua kita bakal bagi-bagi. Memang target ke arah Tangsel, dan target utama ini random ya, lebih banyak siapa aja yang kita lihat yang nggak pakai masker atau orang-orang yang di jalan kita akan kasih. Orang mau pulang BSD dulu, Nih masing pada ini jalan, rute jalannya. Jadi buat teman-teman seperti kemarin kita kasihnya utamain orang-orang kayak orang-orang di jalan ya, kayak pemulung, kayak ya sekiranya kita lihat tuh orangnya kayaknya nggak pakai masker di jalan, kita nanti kasih. Kalaupun mau berhenti jangan asal langsung berhenti ya, sen pertama rem dari jauh-jauh, terus lihat belakangnya juga dari spion, jangan asal main berhenti aja. Oke ya, nanti kodok depan, gue belakang biasa maju mundur, Eco tengah biar nggak hilang, yang lainnya ngikutin kayak biasa. Buat kecepatannya kita santai ya, jadi ngikutin ngegasnya ngikutin yang lain ya, ngimbangin aja ya, nggak ngebut-ngebutan gitu ya. Sebelum jalan kita berdoa dulu biar perjalanannya lancar dan nggak ada kendala apapun, dan pembagian masker dan hand sanitizer-nya berjalan dengan lancar. Berdoa dimulai. Bismillah. Insyaallah ya. Berdoa selesai. Oke, kita akan jalan. Apa ibu? Menawarin susu kacang kedelai om yang dingin. Wah, kita nggak bisa minumnya. Bisa minum kenapa emang? Pakai helm. Buat ibu ya. Oke, makasih om. Ini buat tangan ya. Iya om tahu. Kita mau bagi-bagi dulu. Ya, siap. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Kodok depan. Biasa gue paling belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Amin. Semoga perjalanannya lancar dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hari kedua pembagian hand sanitizer dan masker. Hari ini agak lumayan banyak yang bantuin. Ada sekitar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekitar 8 orang ya. Ada Akbal depan, Adi, Pandut. Ada Iqbal juga depan sama Yogi. Dua orang ini di luar anggota tim petakilan, tapi mereka support tim petakilan juga. Depan ada Eca sama Kodok. Adi ini. Ini Pandut nih temen gua nih, yang nggak percaya Pandut temen gua nih. Ini Pandut nih. Pada nggak percaya Pandut teman gua. Jadi rute kita ke Tangsel ya, tembusnya nanti arah Pamulang. Apa-apa, gua kasih aja cak. Apa-apa. Itu maskernya jatuh. Sama lu kasih yok. Kasih aja. Masker. Pak dipakai ya. Siap.
ini udah ada pada masker. Alhamdulillah udah banyak kesadarannya pakai masker. Jadi kita prioritasin yang nggak pakai masker dulu ya. Gue kasih. Pak, ini masker buat ganti ya. Sama ini buat tangan, pembersih tangan. Biar tangannya bersih. Ya, sehat selalu ya Pak. Mari. Bismillahirrahmanirrahim. Siap, siap. Kita rubah rute. Kalau kemarin kita jalan panjang ke Bayoran, salah, Ciledug, terus ke Bayoran, jalan panjang dan Mogot, Kalideres, arah balik kota Tangerang. Sekarang Tangsel lagi, tapi beda rute. Oh, kodok kasih ke itu. Alhamdulillah. Jadi nanti gue juga mau ngasih anak-anak kecil yang ada di lampu merah, yang di lampu merah Alam Sutra. Ini pasukan merah juga banyak yang belum pakai masker sih. Semoga kegiatan kita sedikit membantu ya. Amin. Jadi gue banyak skipnya ya, karena gue nunggu momen yang pas buat nge-record juga. Kita lajunya santai semua. Ini udah sepi. Iya. Daerah sini sepi soalnya. Jadi kita bakal putar lagi lokasi lain. Kayaknya bakal rubah rute deh. Kayaknya ke Bintaro juga bakalan. Jadi kita bakal rolling ke lampu merah Alam Sutra, dimana di sana ada anak-anak kecil. Pak, masker buat bapak ya, dipakai. Ya, mari Pak. Jadi kita ke arah Alam Sutra. Yang ada anak-anak yang biasa gue record, dia ada lagi sendiri, lagi ngamen lah. Jadi nanti kita kasih ke mereka juga. Jadi kodok mimpin buat jalur. Kita yang masih maju mundur. Mendekati jalur utama yang bakal kita tuju nih. Dua orang. Jadi kita mau muterin bocah yang di Alam Sutra ini nih. Nih. Bol.
masker sama buat pembersih tangan ya. Ini dek, masker dipakai ya sama buat pembersih tangan. Adek saya. What? Oke. Ntar lu gue putar lagi deh. Apa? Di lu ada banyak nggak, Bal? Ada 2 dong. Lu ada 2? Iya. Di gua ada 1 nih. Sini, bawa. Masker ya. Nih, Bang. ini buat cuci tangan, buat pembersih tangan ya. Iya. Aku mana bang cuci tangannya? Ini kasih yang belum ya. Masih ada stok nggak? Habis lagi. Habis. Gua bantu. Ini sisa masker doang. Itu 1 aja nih. Bareng-bareng ya. Nih saya tak kasih masker nih. Ada masker semua pakai ya. Wah, habis lagi. Adanya masker. Makasih. Habis ya? Ya. Amin. Ada lagi Habis. Stok di mereka. Bareng-bareng pakainya ya. Apa? Udah gua kasih ini. Beberapa udah kasih. Iya, ini belum. Satu-satu. Satu-satu aja, satu-satu dok. Itu udah dikasih. Ya. Jangan bergerombol. Udah. Dok. Itu dok, udah Pak. Rolling. Karena gue nggak mau jadi gerombolan ya. Jangan bergerombol. Oke. Alhamdulillah kita udah bagi anak-anak yang biasa di Alam Sutera. Jadi gue sih tujuannya ke mereka sih. Kalau yang dibawa gue ya, sembari kita muter daerah sini buat yang membutuhkan. Apa? Jangan sampai bergerombol. Tadi kan di lampu merah banyak tuh, udah dikasih minta lagi. Iya, jangan. Iya, udah gua kasih juga. Makanya jangan sampai bergerombol. Pastiin nggak bergerombol. Udah itu doang. Karena gua nggak mau kita kasih malah jadi bergerombol parah. Soalnya ramai, pasti bakal ramai banget kalau sampai bergerombol. Cak, minta punya gua habis. Pandut banyak.
Masker Pak dipakai ya. Oke. Gue masih sisa satu lagi nih. Gue minta stok lagi, soalnya di gue stok habis. Ini udah tadi di Serpong ya, bukan BSD. Oh iya tadi di Serpong deh. Jadi ini ngarahin ke BSD terus ke arah Pamulang.